Halo sobat, aku Taufik. Di sini aku akan kasih tahu kalian tentang etika batuk yang benar. Batuk adalah hal yang wajar, tapi cara kita batuk bisa menentukan apakah kita menjaga kesehatan orang lain atau justru menyebarkan penyakit. Mari kita pelajari etika batuk yang benar. Penelitian menunjukkan bahwa droplet dari batuk dapat membawa virus seperti influenza, TBC, bahkan COVID-19. Jika tidak ditangani dengan benar, droplet ini bisa menempel di udara atau permukaan dan menulari orang lain. Oleh karena itu, etika batuk bukan sekedar sopan santun tetapi langkah pencegahan penyakit. Pertama, tutup mulut dan hidung dengan tisu sekali pakai. Setelah digunakan, segera buang ke tempat sampah tertutup. Apabila tidak ada tisu, gunakan siku bagian dalam untuk penutup batuk. Jangan gunakan telapak tangan karena mudah menularkan kuman saat bersentuhan. Ketiga, cuci tangan dengan sabun atau gunakan hand sanitizer setelah batuk atau bersin. Dan apabila sedang sakit, gunakan masker untuk melindungi orang lain. Studi di sekolah dasar menunjukkan bahwa edukasi etika batuk menurunkan resiko penyebaran penyakit pernafasan. Yang artinya kebiasaan sederhana ini bisa melindungi keluarga, teman, dan komunitas kita. Jadi ingat, tutup mulut, buang tisu, cuci tangan, pakai masker bila sakit. Etika batuk yang benar adalah langkah kecil dengan dampak yang besar untuk kesehatan bersama. Terima kasih.